Abariyo nibashaba ekikwatsireho okwija kubahwera kyahika aha bikwatiraine n'okwita eiziba ryabo n'ab'ebyaro omuri Mwera, Nyakinengo na Mukuru ebirikushangwa omuri Mbarara City North. Kwenda kurutwara ni Muhinda mutabani wa Bindeeba. Niwe akwenda kunyaga omwanya ogwo. Ogwa mutaahi kandi omutaka eitaka eri riri erya musi. Bwanyima ku twabaire turi aho, twareeba Ruhinda yaabanza kushukaho ebisheenyi ebi yaashenyire aha maju agu yaaguzire aha senta Nyakinengo, yaabishukaho mbwenu yaahunama. Hati yaagaruka yaagura endiijo poloti, amaziba gombi yaagaita. Tweshera hati ente zahwaho, ku zaamazire kuhwaho twagira ki, Ruhinda yaija Reero itwe turi abahingi b'enyanya. Hati eiziba eri otenda ngu rihwe ogume nirifukura. Abaayitiire emihanda nabo ku baafiire hakasigaraho Kabegambire omuntu omwe wenka na hati niwe ariho kandi nangwa niwe waakumanya na bingi by'okukirayo ahabw'okuba niwe yaatembwire akazibu aka aku turikugambaho akaabaire kari seeri kuriya. Tata gari musi nabagana na Gamanywa, Gamanywa nabagana na Gamanywa. Hati eitaka ryaitu eiziba ryaitu erikuru niryo eri warireeba erindi eriri kwonka kya Gamanywa akarikwata omu itaka rya tata kari omunogoozi yarikwata omu itaka rya tata. Tata ka ari musi niinye Daudi bw'entuuro, niryo itaka ryangye eri ndiryo naatimbiremu eki eiziba ry'ente naayongyerera aha itaka ry'abataka niryo tata yaahaire abataka. Abandi nibongyera bagira ngu bahikire n'aha kwenda kwita eitungo ryabo. Itwe abakaikuru tutahe nkahi amaizi tugire tuta? Itwe enshoberwa tutaine bakiyamba bataine bakihwera. Ente ezi orikureeba ezi, ezi ente ezi orikureeba bakazitema zirikwija aha maizi gaazo. Hati mbwenu hati itwe nimwenda ngu tukore ki nangwa tukore ki? Nk'okubagambira oti orukiiko babaheereza orukiiko eizooba tibarikwija, babaheereza orwakandi tibarikwija hati nitwenda ngu tukore ki? Nitwenda ngu amahurire boona aragareebe tuyambibwe nkaitwe. Omworo takusinga mushango? Ku turaabe turi abooro, omuntu omworo tariba n'ekye? Kwonka kintangaariza ow'eishe-emwe, kintangaariza mazima iwe omwana wa nyamwebazyo, okakwata amaizi amaziba okagataba, okagataba, okareeta amabaare reeba nambwenu eibaare akarireeta yaribyara hariya, itwe abataka ki eki tutakumanya. Ninshaba Purezidenti ahu araabe ari atuyambe. Eriizooba rwarurya orukiiko n'omutuura ogwo bakwetomboitaho beitu turabaasa kubaho ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe kandi kutwangye kuhikirira omugaiga ou nibagambaho ebi nibyo yaatugambira. Ezo enshonga ahakuba ezo ti nshonga z'abanyamahurire na TV West na rediyo, n'enshonga z'abeebembezi kugonjoora enshonga yaaba eriho. So hati eki imwe abanyamahurire aga amakuru mugareere n'enshonga z'abeebembezi kugonjoora enshonga yaaba eriho. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aho omuri Mbarara. Eiziba na n'omuhanda tibishemereire kuba nibikwatwaho buri izooba ryona eiziba n'omuhanda n'ebintu bikuru mbwenu tibishemereire kuba nibikwatwaho.